ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯂꯣꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯤꯂꯣꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ ꯀꯨꯟꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯄꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯥꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯂꯤꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯦꯡꯒꯩꯗ ꯁꯥꯌꯣꯟꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯕ ꯐꯨꯔꯦꯞ ꯂꯩꯃ ꯂꯨꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯆꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯁꯤ ꯇꯠꯇꯕꯤ ꯑꯔꯥꯏ ꯀꯪꯗꯕꯤ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯈꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛꯁꯧꯕꯤ ꯁꯪꯂꯧ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯈꯥꯡꯅ ꯌꯦꯟꯁꯧꯕꯤ ꯋꯥꯡꯂꯩ ꯌꯨꯅꯤꯡ ꯈꯥꯡꯅ ꯌꯨꯁꯧꯕꯤ ꯌꯣꯏꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯃ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯈꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯧꯅꯩꯗꯣ꯫ ꯃꯣꯡꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯖꯥꯎ ꯌꯥꯕꯤꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯣ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯀꯣꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯌꯥꯏꯄꯣꯛꯄꯤ ꯍꯤꯀꯨꯕꯤ ꯌꯥꯏꯀꯨꯕꯤ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯌꯥꯏꯔꯩꯃ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯅꯩ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯀꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯣꯜꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯥꯄꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯟꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯕꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯆꯦꯡꯒꯤ ꯆꯦꯡꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯛꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯁꯩꯊꯥꯅꯩ꯫ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯄꯨꯕꯤ ꯂꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯕꯨ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯂꯤꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯡꯒꯩ ꯆꯤꯡ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯐꯨꯝꯕꯤ ꯂꯩꯃ ꯆꯤꯡ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯤꯂꯣꯡ ꯆꯥꯎꯕꯣꯛ ꯋꯥꯏꯊꯧ ꯈꯝꯄꯨꯠ ꯑꯇꯥꯎ ꯆꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯤꯡ ꯈꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯝꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯟꯉꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯕꯝꯂꯦꯟꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯕꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯒꯜ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯊꯨꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯆꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯥꯏꯒꯩ ꯉꯥꯛꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯤꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫
lairembi manak nang na ibudo pakang bagi surung na taibang pan busu ngalhalli hairi ba ngasi lamta gi humni pan ba yai phar ba irai World Day of Social Justice haina ju khangna ba malem pumbana palon tongna riba numit asida Manipur state asigi tampaki saruk oiriba Lilong Assembly constituency asigi manungda nungai gi manungda leiriba chengai sing haina khangna ba sing asida ningsing ba thok traba matamdagi taibang mapugi oi thangba samu hakchangdagi sakhai oina langon biribi sayon yambi imoinu ohong achawgi khubam leni haiduna kanglei paki ningthorel pumnamakna ira charik libi taibang pupi lairembini hairi bal laifam lel asidagi tarang malang atia dagi thaja chamagi mangal marakta mairi gi saktam langlaba mairi ahumna phunga nungdum sana tarakhiba lairembigi khubam asidani ahan ba oina sok lising ani kunga mari February gi tang taraga mari gi phairen gi mangani panba numit asimakta dani lairembigi sang sana na ba urep tamjakhibado loinana chachat kungani thoi ani sok lising ani kunmari phairen gi taraga humdoi ni panba sagol se numita imoinugi khomjinba lairik amasu miyam gi damakta ijakhi ani subada sok lising ani kunga manga January gi tang taraga mathoi thang jakoro wakching gi taraga ni thoi ni panba imoinu iratpa numit asimaktada lairembigi khubam manakta angang ba satra sekpin khanjaduna irat chakhi ahum subada February gi tang mapan nongmai jing numita laibak sigi oina chengai chingda ibudho pakhang bagi phiran chingkhatchaduna laibak sigi awa phamdagi kanana ba thongni jakhi ngasina lamta gi humni panba irai koru chaichat kun tha ani sok lising ani kun taruk numit asida lairembigi laisang sanabagi damakta yumbi ahum katchari masida mateng pangbirkabasingbu thagatchari maming mathasu phongdok charkhigani haina balai Poramlen apun bagi hai balai sangasi Poramlen apun bagi lusung puren oibiramba galoinana thongju kendra gi MLA oibiramba Sri Namairakpam Biseswarga Lilong kendra simaki MLA oibatanatana minister su oibiramba Sri oibiramba galoinana sok lising amaga samapan mau dragani thoi December gi tang taraga manga da inaramba agreement ladugi matungina laifam asida register tawduna miyamna changjabani loinana luchingba ani sigi mafamda laibak hupna maitai macha singa loinana maitai gi nupi gi macha akoi gi maitai pangan punamak gi mafam dasu ikai khumna uchari hairiba lairembi gi khubam asi lasang sanabagi damta sangbat charakliba punamak asida punamak asibu akoi mateng pangbiu hainasu miyam gi mafamda akoi ningsingjari asuklu khraba maitai baki laifam asidi imoinu lairembi gi khubam asida pakhang bagi surung maidingu khage bana kachar banungpak punamak ase mafam asida aikoina amuk hana lining parei chelaba singna punsinna duna mafam khangdana leiriba sing ase asi punamak ase amuk hana numitna thorakpagum thaja chamana nganbagum ngasi haiba numisidagi ima imoinuna taibang panbabu ingna chikna leibiba adugumba leibak ama ohenbiu loinana langiba maitaigi laifam akoi lairiba langiba khana chainariba punamak ase ngasi haiba numisidagi lairembi haiba ima imoinuna punamakpu yaifa thaujan pibiba oirasanu haiduna ima imoinugi khubamda malem leipai jaduna khuramjari punamakpu amuk hana khuramjari